So singicela ubuza kukwaliyanda apho la ndawo inosisibe ukhuphe 500 utye wonke umuntu osendlini. Kukho ndingakunceda ngantoni? Ngicela ungena sisi. Uyiphethe 500? I500. Ewe. Singasayitholelanga nje imali yakho. Ndina 100 rand sisi. 100 rand uyazi mosiba ungena nge-500 apho. Ndiyacela sisi zabamba beyi-1. Uthi 500 yawukho nto ubambayo. Andizunibamba nonke zabamba bemi ndiyacela. Ungena nge-500. Ubambezela ilayini. Sisi. Kona lana vangeteki mavasathi 500. Ewe kukhona bhuti uyiphethe. Oh xikwembu xa mina xa vula xa ni Ifoni twisisa. azingeni. Hayi, teka ni switwile leswi ni lava ntsena vavasati. Nizasiphote kwani angena ngefoni. Ungafaka abantu bakhalisa imilozi. Omnyama ndiyacela. Uyashota. Futhi ubambezela ilayini. Insizwa ngizobukela ngizobukela. Masala. Hola sister. Ukhona la bathi kuhlisa indengane nge5 clip. Yes, mani ithi ngene ke sister. Ikhona vele yona ngiphethe. Show my sister bambayi. Sisingene ke thina. Yes. Yo. Insizwa. Futhi Ngicela ungeza ungafaka lo mjidi unuka ikhwapha ndiyacela. Jonga uyasilibazisa ene kusezobe ixoxa ngaphakathi ngicela. Ndiyacela ndisheve no shave ndiyacela. Futhi ayikwazeki. Ngizobamba bemi. Ndiyalibaziseka Ngicela condom, inkosi condom ufuna uqola. Thina ndiyafuneka apha ngaphakathi ene ndinqamile. Insizwa ngizobamba beyi-1. Andizokwazi torho ngicela futhi we. Oko kiss ndiyacela.